Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Pak Sofi. Saya mahasiswa jurusan Teknik Informatika di Universitas 11 Agustus Surabaya. Saya di sini berkesempatan untuk menjelaskan beberapa manfaat yang bisa kita peroleh kita menggunakan aplikasi Google Drive. Pertama-tama kita masuk pada aplikasi Google Chrome sebelum kita menjalankan aplikasi Google Drive. Saya contohkan Google Chrome saya. Bisa kita ketikkan dari menu pencarian, bisa juga kita lihat atau kita cari di Google Apps. Kita coba di Google Apps terlebih dahulu. Ini ada Drive, kemudian kita klik. Kemudian ini adalah tampilan awal Google Drive. Ini saya menjelaskan, ini mencontohkan Google Drive milik saya ya. Dan pastikan teman-teman juga udah menautkan akun Google-nya pada browser teman-teman. Jadi di sini ada menu baru, Drive saya, di bagian kepada saya, terbaru, berbintang, sampah, dan penyimpanan. Saya menjelaskan di sini menu baru. Coba kita klik. Di sini ada folder. Di sini folder adalah tambah. Istilahnya kita buat folder baru untuk kita input ke dalam drive kita. Contohnya folder tanpa nama 1. Kita buat. Nah, otomatis folder yang telah kita buat tadi tersimpan atau bertempat di paling atas. Nanti ini fungsinya adalah untuk merapikan file-file atau gambar-gambar yang kita upload. Jadi contohnya ini ada file video. Saya coba klik, tahan, kemudian kita masukkan di folder ini. Nah, jadi di folder tanpa nama 1 ini ada file yang kita masukkan seperti itu. Kemudian masih di menu baru, yaitu ada upload file. Upload file di sini adalah kita mengupload dari komputer atau laptop atau Android kita berupa file. Jadi file yang ada di Android, di komputer, di laptop itu kita upload di Google Drive di sini. Saya mencontohkan juga ini file yang ada di laptop saya. Ini saya coba open. Kita tunggu prosesnya. Nanti dia akan otomatis tersimpan pada bagian paling bawah. Kita tunggu. Nah, ini. Jadi file yang kita upload otomatis tersimpan di bagian paling bawah. Kemudian masih di menu baru, upload folder. Jadi folder di sini adalah folder yang ada di penyimpanan laptop kita, komputer kita atau Android kita. Contohnya seperti ini. Di sini ada beberapa folder. Kita coba pengantar informatika. Kita upload. Prosesnya mungkin agak lama ya teman-teman, soalnya folder juga isinya banyak file atau banyak gambar. Seperti itu. Baik, upload selesai dan folder di paling atas. Jadi urutannya ini folder paling atas, kemudian ada video, foto, dan juga paling bawah itu file berupa PDF, kemudian Excel ataupun Word, dan seperti itu untuk tombol baru. Untuk menu drive saya di sini riwayat, maksudnya adalah drive saya ini riwayat kita atau aktivitas kita.
Jadi ada tampilan yang seperti di kita setelah upload ataupun kita setelah membuka file folder gambar yang ada di Twitter kita, seperti itu. Maaf, ini. Kemudian ada menu dibagikan kepada saya. Nah, menu ini adalah hasil download atau istilahnya kita dikirim dari akun Google milik teman kita, atau dari kita bisa download file dari pencarian Google tersendiri. Ini aktivitas bagian kepada saya tampilannya. Kemudian ada terbaru. Terbaru di sini adalah file yang kita upload. Jadi ini tadi file yang kita upload, file yang kita download juga masuk di menu terbaru, seperti itu. Kemudian untuk berbintang di sini maksudnya dari pihak pengirim sudah mengidentifikasi filenya atau foldernya itu dibintang sama pihak pengirim. Jadi seperti itu. Untuk sampah ini file yang telah kita hapus tapi dia masih bisa untuk kita recycle. Jadi setelah 1 bulan dia baru benar-benar akan hilang gitu. Kemudian untuk menu penyimpanan kita dibatasi di 15 GB. Jadi kita tidak bisa lebih dari 15 GB kalau istilahnya menyimpan di Google Drive. Dan ini folder file video gambar saya yang ada di Google Drive saya, totalnya 985 MB dari 15 GB, seperti itu. Demikian penjelasan singkat dari saya terkait pemanfaatan Google Drive. Dalam pemanfaatan Google Drive pasti ada kelebihan dan kelemahannya. Jadi kelebihannya kita bisa mengupload atau mendownload file folder di mana saja. Cuman kelemahannya dia tergantung koneksi internet kita. Jadi seperti itu. Terima kasih atas perhatiannya pada video tersebut. Jika ada salah kata mohon dimaklumi. Saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Kemudian saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.